30 sekund, żeby nie było tego za dużo, kurwa, jednego filmu. Ręka, kurwa. Drołapa. O, ten winkil jest kurde fajny. Poklepał mu! Zbliżył się do drift zony! Kiss the wall! No, powiem ci, że ci chyba kurwa stickera kupię na Poldolota. Kiss the wall. Tylko fajnie jakby był rozjebany jak tamten niemiecki, co podjeżdża tak papieżokiem, co nie? Kiss the wall. Co, Franek, tylko mocy brakuje, co nie? Jakby było ze 180. Motherfucka wiertara! Jedzie on kurwa tym czy nie? Ja pierdolę. Kurwa! A to teraz na gazie cały czas jedzie, tak? Kurwa. Ciekawe kto. Dobrze jest, smażymy. Chłopcze smaży! Jak ciągnie, dawaj! Ale chyba laki się rozgrzały. Kurwa, to jest zakręt. No teraz to już zjebał. Mi się kurwa Zaraz opony mi zjadły! Pierdolony. A to tylko pierwszy. Weź mu wepnij jedynkę.